Happy 50th birthday, Mommy. I wish you more birthdays to come, and I wish you good health and God bless you. I love you. So, happy birthday, Mami. And I just wanted to say na thank you sa tanan. Thank you sa pagbantay sa mua, sa ako. Sukad bata pa ko kay kabalo ko. Hila ko jud kaayo ko, and kabalo ko napulaw ka ato nga mga days. Kay hila ko kaayo. And then, thank you sa tanan-tanan. Thank you sa mga hard work. Sa inyong mga sacrifices para lang kuan ang amuhang sa amo ang mga kinahanglan and ang mga expenses sa balay para mabayaran. And ang wish lang nako sa imuha kay kanang good health and more birthdays to come, and unta atagan pa ka ni Papa Jesus o long life kay para makabawi ko sa tanan na inyohang gibuhat sa ako and maupod na ang isa ka goal na makabawi ko sa inyo sa inyo ni Daddy, sa tanan ninyo gibuhat sa ako unta ihatag ni Lord na tagaan pa mo taas pa na life para mabuhat na ko to sa inyo para mabalik na ko sa inyo ang inyong gibuhat sa ako ang maayo. And thank you po sa mga kasaba. Thank you sa mga kasaba kay tungod dito naka-learn ko and mas gipa-improve pa na ako akong self. Miskan maldita kaayo ko. Kay kabalo gyapon ko mo lugar sa akong pagkamaldita. So, mara na Mami, happy birthday and stay healthy and more birthdays to come, and unta ipalayo ta ni Papa Jesus sa mga danger sa labi na karon kay Galinog. And marato nahurot na ang akong message sa post, nara dito siya sa post tanan. So marato, happy birthday Mami, I love you always and thank you for everything. Happy birthday Judith. Sana malipayon ka sa imong birthday karon nga ikaswing kwenta ka tuig. O hatagan pag maing panglawas kanunay labi na sa imong pamilya. Kon man daghan pa nga katuigan nga moabot nimo mga birthday. Bubuan ka kanunay mga panalangin, blessing sa imong labi na sa imong pamilya, maka-guide ka kanunay sa imong mga anak nga musubay sa dalan nga matarong, mainampuon nga to sa Ginoo. Ug maura to, happy birthday Judith. I love you. Happy 50th birthday Mami Judith. Unta tagaan pagtaas nga kinabuhi sa Ginoo ug unta Santo Trigo. Happy birthday, Mommy Judith. Wish you more birthdays to come. Love you. Magkita din na sa timis. Ate, happy birthday Ate Judith. Unta malipayon ka sa adlang natawhan nimo. Ning abot na gid ka sa 50 anyos. O malipayon kaayo mi nga imong pamilya nga okay na kaayo ka maski naatay mga trials. Imo ra gihapon na kaya og handle ang tanan nga mga trials nga ning abot sa imong kinabuhi. So, padayong maalagaron sa Ginoo, padayon sa imong kabuutan aron daghang matakdan. Once again, happy birthday. Naalami diri sa imuhang kiliran kung kailangan nimo og mga tabang or mga emotional damage or emotional support. Ayaw lang sa siguro ang financial support. Basta naarami permi diri sa imuhang kilid kung kailangan nimo alalay, naarami diri na nagmahal nimo. Nagpasalamat kayo ko sa Ginoo nga itagaan pagyud kaniyag higayon nga moabot aning idara. Og manghinaot ko og akong giampo sa Ginoo nga tagaan kapag daghang katuigan
kay para mag-uban pag yun ta hangtod nga mga senior ta, matiguang ta, maputi na ang buhok na to, mag-uban pag ihapon ta. Maong akong tambag ng nimo nga ang pingig yun ang imong lawas pag eksakto yun og tulog, paningkamutan yun nga magtarong yun ang imong tulog kay marog yun ay makatabang nato nga magdugay ta diri sa kalibutan. Og taas na kayo ang akong message nimo. Maura siguro to, happy birthday, God bless, and I love you. Bye.